Dit is it plak wêr't we in stikje fan de gouden fibula fûn ha. Us heit en ik wiene hjir tegearre oan it sykjen en no ja, je hoopje natuerlik altyd wat moais te finen. Mar ik lear dat je dat dan ek echt fine. Yn it Fries Museum is dit jier it Fryske goud te sjen. It is foar it earst dat alle bysûndere goudfynsten út de iere midsiuwen presintearre wurde. Binnen Nederland neemt, eh, neemt Friesland een hele bijzondere plek in in die vroege middeleeuwen. Friesland is het, het gebied met de meeste goudvondsten. Uh, het enige echt koninklijke stuk dat we binnen Nederland hebben is de Fibula van Wijnaldum. En als je dan kijkt naar andere delen van Nederland, Dorestad is natuurlijk heel beroemd, Maastricht is heel beroemd. Daar kent men ook wel luxe objecten. Uh, maar de rijkdom die we nu in Friesland hebben, is daar absoluut niet geëvenaard. De meeste van die spullen, van die vondsten, die komen uit de 6e, 7e eeuw. Dan zie je echt een, eh, een piek in het gebruik van goud voor al dit soort sieraden. In de periode daarna uh, wordt er steeds meer zilver gebruikt en minder goud. Dus als we het hebben over de Gouden Eeuw van Friesland, dan hebben we het eigenlijk wel echt over de 6e, 7e eeuw uh, waarin dat goud uh, gebruikt wordt. En sa seach Fryslân der rûn it jier 600 út. In kwelderlânskip op 'e grins fan see en greide. En de bewenners? Sa soe de frou út it beamgrêf fan Hegebeintum derút sjoen ha. We staan nu in het Noorderleeg, vlak boven Hallum. En dit is dan een buitendijks gebied, hè? Een gebied dat niet door dijken wordt beschermd. En een gebied dat in de wintermaanden nog steeds overstroomt. En dat komt het dichtste bij ja, wat we denken over het kweldergebied in de periode van onze Friese koningen. En als je naar dit gebied kijkt, dan vallen een aantal dingen op. Je ziet heel veel gras. Dus het waren uitgestrekte graslanden. En wat je ziet is eh, water. Hè? Eh, je zit vlak bij de kust. Eh, nu zijn hier sloten gegraven, maar vroeger liepen hier allerlei prielen en kreken doorheen. En via die prielen en kreken kon je heel makkelijk de Waddenzee en daarmee de Noordzee op. En dat was de, ja, de, de snelweg van de, van de vroege middeleeuwen. Hè? Via de Noordzee kon je naar Engeland, kon je naar het achterland, naar de Franken en je kon naar Scandinavië. En Friesland ligt daar heel centraal tussenin, langs het water. It is dan ek net ferwûnderlik dat it beroemde skipgrêf dat yn de jierren 30 opgroeven waard yn Suttenho, keninklike skatten befet dy't somtiden lykje op fynsten út Fryslân. Johan Nicolai leit yn syn boek The Splendor of Power de relaasje tusken fynsten út Fryslân mei dy út it Noardseegebiet. Hy fynt genôch bewiis dat der Fryske kenings wiene dy't yn de iere midsiuwen goud en silver brûkten yn harren machtssintra. Tegenwoordig heb je koningen die elkaar ook bezoeken en uh, geschenken uitwisselen. Nou, je moet ervan uitgaan dat dat ook in de vroege middeleeuwen het geval was. Dus de koning van Friesland, iemand die eh, de fibula van Wijnaldum heeft gedragen, die zal zeker ook in Engeland of in Scandinavië en misschien zelfs wel in het Frankische Rijk zijn geweest. Omdat ja, dat was het netwerk waarin men zich bewoog in die tijd. Nei de oogst meie se wol in weitsje op omtyskje. En yn de maaitiid, mar dan moat it al droech wêze, dat wiet is, dan is it moege fertrekke. It binne hast altyd wol de sellen dy't hjir wol wat komme. Inkeld dat wol in oaren ien en foaral as we oan it rjapperoaien binne. Dat de roaimasine sûnder mar krije we dan hast sa'n hiel assortimint minsken. No, hup, se der giet hinne. No, lit se mar. Gerlof Bergmans fûn yn 1953 op 'e terp de fuotplaat fan de fibula. It ûnderste gedeelte fan de keninklike mantelspjelde. Ik ha dit hiele ferhaal net meimakke, mar wat ik troch de jierren hinne belústere ha, dan is dat ding fûn mei draineren. Froeger dan makken se de drainearsleuen mei de hân, groeven se. Dêr is dat ding op ien of oare manier boven wetter kommen, mar net ien wist wat it wie. Dat wie in klompe rotsoai, dêr kin it koartwei sein op sizze. Hy hat yn de finsterbank lein, ergens yn de bykeuken, wat ik begrepen ha. En toen hat dus ien de oare in kear mei ien praten. In suster fan ús heit, in tante fan my dus, dy't dy't der wat mear ferstân fan hie, dy hat der yn meinommen. Mar net ien dy't wist dat der oait goud yn siet. Se tocht dat it sil miskien wol koper wêze, wit ik. Mar ja, foar mysels sei ik koper slacht grien út, soe ik sizze. Mar miskien dit ek wol, ja. En dy hat er meinommen en dan moat it nei Ingelân west ha, nei Londen. Dêr moat se him skjinmakke ha, hielendal oppoetst en kallefatte en miskien noch wol meardere plakken. Dêr sa is in bytsje oan de rôling gongen, mar hy hjir noait wer west. Dat is in museum bedarre en dat is ôfsketten mei in pear wandbuorden leau ik. Ik wit ek net wêr't dy bedarre binne, dus gjin. It wie it begjin fan de wike. It wie in, folgens my wie it op in moandei. Ik wie der flak derfoar wie ik er ek al even socht. En no ja, wiene ek wol leuke fûnsten dien. Dat we tochten fan we gean it noch even probearje. Dat wie in hiel lyts stikje wat noch net ôfsocht wie. Dus ús heit en ik, no ja, we wiene hjir oan it sykjen. Je kin kwa gelûden wol aardich no ja, útmeitsje at it, at it wol of net wat is. As mar ast der wol of net op grave moatst. En no ja, dit wie ynderdaad in pyp wêrfan ik tink fan no ja, dit is ynderdaad wol de muoite wurdich om op te graven. En no ja, sa fyn je yn ien kear it stikje fan dy gouden fibula. It stikje fan de kopplaat fan de fibula dat Rinse Couperus yn 2009 fûn, waard yn it museum presintearre as The Missing Link. Wat zo bijzonder is aan deze plek is natuurlijk die grote fibula van Wijnaldum. We weten dat dat een koninklijk stuk is, wat op deze plek heeft gelegen. En daarmee ja, weten we dat hier iemand gewoond is, heeft die zo'n stuk in zijn bezit heeft gehad. Nou, en dat is niet een willekeurige Fries geweest, maar dat is iemand van een koninklijke familie geweest. En ik ga er zelf vanuit dat dit echt een koninklijke residentie is geweest. Dus een hele belangrijke plek in Friesland rond 600 na Christus. Ja, en dit was de plek in Friesland in de vroege middeleeuwen. Hier stond ja, een koninklijke hol, een plek waar een koning zijn gasten ontving, waar geschenken werden uitgedeeld, waar sieraden werden gemaakt die aan volgelingen werden uitgedeeld. Dus dit was het hart van Friesland rond 600 na Christus. Jan Zylstra hat in passy foar skiednis en archeology. Hy seach as earste de fibula fan Winaam as it bewiis fan it bestean fan Fryske kenings yn de iere midsiuwen. Hy basearre syn teory ûnder oaren op apokrife boeken út de âlde Universiteit fan Frjentsjer. Nou, dit is in kronyk fan Winsemius út 1622, dy't noch fol stiet mei apokrife ynformaasje, apokrife bronnen. Der stean nammen yn fan keningen dy't te linken binne kwa nammekunde en ek kwa skiednis oan keningen dy't yn de Beowulf, it Ingelske epos, yn de Beowulf neamd wurde. Hjir is sprake fan in koning. Richaldus Uffo. Dat wie dan de earste echte Fryske kening dy't oer Fryslân regeard hat. Dy namme Richald betekent in feite Rik Walda. Rig is Rik, Rijk, Rijks. En Walda betekent heerser. Walda is in âlde Germaanse titel foar koning, aanvoerder, heerser enzovoort enzovoort. Macht dus. Dus der sit eigenlik, der stiet eigenlik koning fan it, of bevelhebber over het Rijk, Rik Walda. Winaam betekent Winwalda, woonplaats van de Winwalda en zijn onderhorigen. No, kijk ja, hjir binne we dan by de fibula. Dit stikje ha ik fûn. Dit stikje ha ik fûn. Dit stikje ha ik fûn. Dit hat Rinse fûn. Ja. En hjir ha ik noch in stikje fan fûn. En dy knop, en dy knop, en dy knop noch. En dy knop, sa'n knop, sa'n gouden knop ha ik fûn. Ja. En dit hat âlde Bergmans, dy hat it. Jan Bergmans senior hat dit fûn. En fyftiger jierren hat er dit fûn, toch? 53. 53 hat er dit fûn. De fynsten fan Reitsma yn de jierren 80 binne de oanlieding foar de Universiteit fan Grins en Amsterdam om yn 91 te starten mei in archeologyske opgraving fan de terp Tjitsma, eigendom fan Jan Bergmans yn Winaam. In sleuf groeven noard-súd en sleuf groeven oast-west hjir ûnderein. En de bovengrond, no de boven, de bouwvoor as it ware, dy ha se apart holden. En doe ha se laachje foar laachje ha se dat ôfgroeven. Nou, er werden nieuwe fragmenten van de fibula gevonden. Dus we wisten zeker dat de fibula hier ook daadwerkelijk in de grond was beland. Het is heel belangrijk dat we dat ook konden vaststellen. Maar verder was er eigenlijk niks bijzonders te vinden op die plek. Geen koningsgraf, geen koninklijke hol. En dat maakte de opgraving ook wat teleurstellend. En als je de publicatie leest, dan zie je ook dat men eigenlijk niet echt durft te zeggen dat dit een koninklijke plek is. Want ze hadden geen graf en ze hadden geen hol. En toch zijn de vondsten in mijn ogen overtuigend genoeg. Want je hebt die fibula, er komen een aantal gouden sieraden hier vandaan. Ook een hele mooie hanger die tijdens de opgraving is gevonden. Munten die tijdens de opgraving zijn gevonden. En het allerbelangrijkste is pas een paar jaar na de opgraving eigenlijk in een bak schroot gevonden. Namelijk een klein bronzen stempeltje met een wafelmotief daarop. En dat wafelmotief dat was bedoeld om goudfolie te bestempelen. En die folie werd aan de achterkant van rode almandijn, die rode halfedelsteen die onder andere op de fibula van Wijnaldum zit, werd daarachter geplaatst. En als de zon dan door die halfedelsteen scheen, dan brak die zon. En dan kreeg je een heel mooi effect en dat gaf die fibula natuurlijk een hele mooie koninklijke uitstraling. Nou, die stempels zijn heel bijzonder, want met zo'n stempel weet je dat dat object ook hier daadwerkelijk gemaakt is. En we kennen er maar een paar uit heel Europa. En we kennen ze alleen van, ja, plekken waar iets bijzonders aan de hand is, waar een residentie was en waar een edelsmid aan het werk was. Goedemorgen. Dankjewel. Verder. Ja. Yn it NLR sil it Fryske goud ûndersocht wurde mei de elektronenmikroskoop om mear te witten te kommen oer de gearstalling fan de objekten. Welke stukken hebben we van de fibula? We hebben één zo'n oogje meegenomen en we hebben dat laatste stukje wat de missing link heet, hebben we meegenomen omdat het in de jaren 90 erbij is gevonden met de metaaldetector. En voordat het stukje er kwam hebben we de hele fibula eens een keer getest in Groningen met XRF om te kijken wat de precieze samenstelling is. Dat laatste stukje is toen niet meegenomen, dus we willen nu natuurlijk heel graag zien wat dat dan precies is. Ja. En of dat er inderdaad ook bij hoort. Dit is troontrohuiszocht. Je moet echt geduld op hebben. En vooral als het ploegt is, dan vies straks net een piepie. En dit ziet er dan bekend omdat je goud vonden is uit de Anglo-Saxische tijd. En ja, dat wil een heleboel vinden. Ja, dit is dus wel helemaal al oudzocht, dit stuk. In septimber 2012 docht ek Eelke Algra in moaie fynst yn Winaam. En toen ik door de week en toen ruimde het zo, iets zo ruimte. En toen ik eerst op een oorstekje was, maar dat wie niks. Ik denk, ik ga hier nog eens in. En ik rond er eigenlijk rug op pauw. En toen lag ik gewoon bovenop de grond en zit weer gewoon onder de grond voet speelt door het ruim. Dus hij lag omgekeerd, het liep krek steentje, want de achterkant is van zilver. En dat wie wat mat en dof. Ik pakte hem op en ik draaide hem om en toen werd hij goud, wat er glimde. Ja, ik kijk er wel terug van dat dit wat mij de fibula te maken hier. Want het weer dezelfde stien en dezelfde patroon en goud. Dus. Er wie al gauw in die zei van mij is een gespdoornschildje. Want als je de gesp hebt en er zit de angel in, dan zie je gewoon een versiering op die gesp. Dat weet. Het is een schildvormig onderdeel van een gespdoorn. En die gespdoorn was onderdeel van een gesp. En die gesp is van een Engels type. Dus dit bevestigt weer die relatie met Engeland. En als je dan heel goed kijkt naar de manier waarop dat object gemaakt is, dan is het waarschijnlijk in hetzelfde atelier gemaakt waarin ook de fibula van Wijnaldum is gemaakt, of in ieder geval in dezelfde omgeving. En dat laat weer zien dat men zich liet inspireren door omliggende gebieden. De vorm is Engels, maar het is toch weer een lokaal product. Nothing like this has ever been found in Britain before. Over 1,500 pieces of jeweled gold and silver treasure, buried and lost for over 1,000 years. In 2009 wordt in Staffordshire een enorme Angelsaksische schat gevonden. Discovered in the summer of 2009 by amateur metal detecting enthusiast Terry Herbert. All of the artifacts are bent, mangled and torn. Who did it belong to? And why was it broken, buried and lost for over a millennium? This is the greatest archaeological mystery in a generation. Eelke, die van jou is aan de beurt. Ja. Volgens mij kijken we nu al ingezoomd op dit randje. Ja. Waar ik hierop uitkom is 59% zilver, of goud bedoel ik, en 36% zilver. Nog wat ijzer en wat koper. Goh, het is wel goud, maar het is bijna zilver. Ja. Het zit echt op de rand. Zit het. Ja. Het is een totaal andere samenstelling dan de fibula van Wijnaldum heeft. Ja, ik denk dat we ze echt omgekeerd. Ja. En ik ging ervan uit dat ze in hetzelfde atelier zijn gemaakt, rond dezelfde tijd. Dus dat betekent of dat dat niet waar is of dat er een verschillende grondstof is gebruikt. Ja. Ja, het was een geschenk aan iemand met een wat lagere status dan een lid van de koninklijke familie, zou je haast zeggen. Mei Sjerren uit het Noorderleeg wordt in 2013 een sjerdehoes uit de iere middeleeuwen reconstrueerd. Sa soene door de tiets de boerenwenten eruit zien. Maar hoe wen de konings dan? Kastelen hebben we niet. En daar staat tegenover dat we ja, toch wel hele monumentale huizen hier hebben. Want als je hier naar kijkt, dan is dat geen veenhut, hè, zoals we altijd dachten dat zo de huizen eruit zagen. Maar dit is echt een grote, comfortabele boerderij. En als je dan denkt aan de huizen van de elite, dan zal dat nog comfortabeler zijn geweest. Hè. Er zal houten meubilair binnen hebben gestaan, er zullen tapijten aan de muren hebben gehangen. Ja, de vraag is of we daar ooit achter komen, want het is heel moeilijk om een terp op te graven. Als je met een terp te maken hebt, heb je met allemaal lagen waarop gewoond is. En je kunt niet zeggen van ik ga een groot oppervlakte opgraven en dan graaf ik de hele nederzetting op. Dus je moet dat laagje voor laagje doen en dan moet je die laag ook nog eens een keer goed volgen en hopen dat je in de goede laag zit, namelijk dat dat die laag is waar die ontvangstzaal heeft gestaan. Dus het is, ja, het is een soort puzzel, het is zoeken naar een speld en een hooiberg. Alleen, ja, ik sluit niet uit dat we ooit zo'n gebouw gaan vinden, maar dat is heel moeilijk. In die tijd was de samenleving natuurlijk heel anders. Veel meer een boerensamenleving die uit verschillende groepen bestond. Dus het hele beeld van een koning is natuurlijk wel iemand die aan de top staat, iemand uit de elite. Maar het is natuurlijk niet zo'n absoluut vorst als een koning zoals wij het nu zien. Dus het is, nou, wij zeggen dan ook vaak elite of een lokale heerser of een machthebber. En wat denkt Jan Bergmans over de theorieën van Frieske konings op zijn loon? Daar zit ik het helemaal net in. Ik geloof dat ik net die rode koning was, maar ja, dat is het verhaal wat gebracht wordt. En dat is de media die zit er bovenop, die vinden het prachtig mooi. En de media zeggen waar ze niks te doen en dan ben je dat op te dikken. Nou, dan krijg je dat. En die ben ik gewoon de leeuwen, dan ben ik gewoon de leeuwen net. Ik geloof het net. En wat denk jou dan? Ja, dat denk ik gewoon, dat het wel een bepaald centraal punt was. Dat hebben we maar die afgraving was, jongen, dat bepaalde bronplakken in zitten, dat het iets was. Maar wat het nou, had hier nog een koning weer en een koningin, of weet ik, misschien wisten ze toen dat hier van een koning weer, maar daar leeuw ik net in. Wat je wel heel duidelijk ziet is dat in die vroege middeleeuwen dat koningen en koningsgeslachten, dat die in hun afstammingslijn, dat die een lijn naar goden, naar Wodan of Odin zit daar vaak in. Caesar neemt daar eigenlijk ook altijd een belangrijke plek in. Dus het zijn roemruchte voorouders, goden die in de stamboom worden opgenomen. En daarmee zijn die koningen en ook de koninklijke families zijn eigenlijk halfgoden. Of dat zijn mensen met een goddelijke status. En dat is natuurlijk een manier van koningen en koninklijke families om hun macht te legitimeren. Hè? Zij waren meer dan het gewone volk en dat bepaalde ook dat zij aan de macht konden zijn en aan de macht konden blijven. Zoals het nu lijkt, is, komt er 93% goud uit, 3% zilver en tegen de 4% koper. Oké, 100% zeker en 96% goud. Ja. Ja. Mooi. Geweldig. In Marknesse wordt het bewijs leveren dat de missing link van Rinse Couperus echt bij de Gouden Fibula jät. Ze willen het graag hebben, nou ja, het is ik zijn, nou ja, dan krijgen we het van mij. Want ja, je kent natuurlijk thuis in de kast houden, maar dit is iets wat in het museum thuis zit. En dit is natuurlijk onderdeel van een groter geheel. Dat is aan het museum te gaan. Is dat skonken? Ja, klopt. Hij wordt op werk wel voor gek verklaren. Zeg, wat heeft nou? Oh, daar hier is een slaatje slaan matten. Maar nee, dit is echt een onderdeel die eet erbij. En dan kan je net moeilijk zeggen, nou ja, wat voor waarde het het is. Ja, het is de waarde van Friesland. Als je naar Scandinavië kijkt, daar hebben we vrij veel grafvondsten. En die grafvondsten, daar zitten ook die fibulae bij en die komen uit vrouwengraven. Dus het is, wat mij betreft is dat vrijwel zeker dat het een vrouwensieraad is. En dus dat we niet met een koning van Wijnaldum, maar in dit geval met een koningin van Wijnaldum te maken hebben. Nou, het idee is dat je zowel in de kopplaat als ook in de voetplaat dat je daar een mythisch verhaal in kunt zien. Dus daar is een gezicht in te zien met twee dieren aan weerszijden. Nou, vooral op de voetplaat is dat heel mooi te zien. Dan zie je twee slangachtige dierfiguren die met de snavels naar buiten buigen. En de voeten van die dieren zijn in elkaar gevlochten en die vormen een soort gezicht. En het idee is dat dat Odin is, of Wodan, met zijn twee ja, hulpdieren die hem informatie toefluisteren op zijn schouders. Dus een Scandinavische scène die is overgenomen op de fibula van Wijnaldum. Het idee was altijd dat datzelfde motief ook op de bovenzijde zou zitten, op de kopplaat. En dat weten we eigenlijk pas zeker sinds dat missende fragment is gevonden een aantal jaren geleden. En als je nu naar de kopplaat kijkt, dan zie je dus een rechthoekige plaat met twee ronde knoppen. Dat zijn eigenlijk de ogen van Odin, is het idee. En daartussen zie je ja, een soort neus en misschien is dat ook wel een onderdeel van een helm. En heel stilistisch zitten aan de zijkant zitten twee dierfiguren. It sykjen mei de metaaldetector makket in grutte bloei troch. Op in sikersdei yn Nijeholtpea komme mear as 300 minsken út it hiele lân. De coinhunters ha hjir en dêr munten yn de grûn stoppe, mar it is net allegear goud wat der blinkt. Dit is neat bysûnders, hè? Nee, je wit it net. Ja. Hè? Troostprijs. Ja. Kijk. Troep. Troep? Ja hoor. It is net eieren zoeken voor volwassenen. En heeft u wel eens goud gevonden? Ja. In het museum in Hoorn, daar, die heeft een gouden mantelspeld van mij. Die heb ik aangekocht. Ah? Die was 800 jaar oud, die mantelspeld. Dus dat was uit de tijd van Karel de Grote, zeg maar. Ja. Een echte fibula dus? Ja, een echte fibula. Ja. Op de fibula fan Hegebeintum sit in grutte gouden knop of skiif, mar op dy fan Winaam ûntbrekt er. Het zou natuurlijk eigenlijk heel mooi zijn als we de ontbrekende delen van de fibula nog vinden. Met name de grote schijf die nog op de fibula, op de boog van de fibula zou moeten zitten. Die hebben we natuurlijk nog niet. Dus als die ooit nog tevoorschijn komt, dan wordt de puzzel van de fibula van Wijnaldum wel steeds completer. Dus dat zou heel mooi zijn. Hij kan ook wel vol worden. Hij kan wel een... Je weet het net, maar ik denk altijd dat het nog looit. Het zou heel mooi zijn als er naar boven water kwam. Nou, daar hoop je wel op, ja. Dat zijn de echte toppers, ja. Mar foar it wer goudsikersstiid is, giet der earst in seizoen oerhinne. Want yn Winaam moat it goud fan de boer nedich de grûn yn. En oft de terp yn de takomst noch mear fan har geheimen priisjaan sil? Dan leit noait boatsje. En it het west, dan hie je gjin plak, dan koe je net in plakje fine.